Hello. Hello, friend. Naaiv yie aengx hitv live diqv dien aengx bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Yie mbuo guv kuotv nqaang wuov huaav lungh opv nuiv nuiv nyei. Huaav wuov oc, huaav lungh opv hnangv aav lamh lamh duih mbiungc nor, aengx bung lungh, bung lungh yuoqv nyei, buatc lungh hlorngx nyei oc, mv ndau, mv huaav lungh hlorngx nyei. Gunv hitv mbuo mangc huaav lungh opv nyei. Yie mbuo gapv mbiauh oc, caux yie live yiem wuov Facebook mingh mbuo mienh muoz mbuo mangc diqv dien naaiv. Hitv yie aengx live yiem naaiv YouTube. Mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo oix mangc nor mbuo aengx bieqc naaiv YouTube mingh mangc. Yie mbuo Iu-Mienh japv mbiauh, japv mbiauh loh. Aav lamh deix duqv siang-mbiauh, siang-htaaix nyanc aqv. Nongc katv deix zoux. Yie ziux diqv dien daaih bun muoz-doic mangc liuz, aav dangh yie daaih aengx caux mbuo zoux. Saaix gaax haaix dauh taux ndau, taux ndau ninh ziangh ndaangc. Ih hnoi yie mbuo naaiv yie mbuo ih ndorm yie mbuo yiem ndor, mv zeiz yiem ndor, yiem huaav, yiem huaav yie mbuo gatv huing zeiv huing zeiv daaih. Taux naaiv mbuo buatc zengv deix mbiauh naaiv yie mbuo gatv daaih naaiv, huing zeiv huing zeiv daaih. Hnangv nor deix, hnangv nor deix loi daaih nor mv nangc kuh mangc oc, mv nangc benx mangc. Mbuo mienh muoz mbuo kaaix zoux hnyouv ndaauv mangc diqv dien yie. Yie yiem naaiv gorngv waac ziux diqv dien bun mbuo muoz-doic mangc. Yie maiv ziux nor mbuo muoz-doic mbuo maiv duqv mangc oc. Yie ziux diqv dien daaih yie daaih aengx caux ninh mbuo gatv. Haaix wuov maaih deix, deix ninh mbuo guei gatv naaiv. Mv deix se wuov ga'ganh buonc mienh. Mv deix ninh mbuo maaih deix gu'nguaaz lorh haic. Gu'nguaaz zungv daaih gatv mbiauh. Yie mbuo gatv daaih i zinh hnoi yie mbuo aengx nongc mienh mborqv. Mbuo yietc kaaix mbuo dangh mangc oc, dangh mangc deix yie mbuo ih hnoi yie mbuo mborqv mbiauh. Yie mbuo fai nor mborqv. Mbuo kaaix dangh mangc, dangh mienh muoz mbuo buatc nyei mbuo zanc nor live bie. Yie zorqv zengv ziangh hoc, yie ziouc buonv zong ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc, mangc liuz nor daaih yie aengx gatv. Xin chào. Song chém là đồng chí nào nhỉ? Hôm nay nhà mình cấy nhá, nhà mình gặt nhá. Cấy được 4 tháng rồi. Hay nọ. Baav nzuonx daaih gapv mbiauh loh. Baav bei. Nzuonx gapv mbiauh loh. Baav nzuonx daaih caux mbuo mborqv mbiauh oc. Naaiv. Yietc dauh maaih dauh nyei gong. Baav share norm video bun camv mienh muoz deix mangc camv deix. Ih hnoi mbuo naaiv cin horc mbuo gapv mbiauh loh. Meih maiv nzuonx caux mbuo gapv mbiauh aqv, baav aqv. Ok. Zatv norm like daaih ủng hộ mbuo nziex oc. Yie mbuo zoux gong naaic kouv aqv. Zatv norm like yiem wuov, yiem naaiv YouTube naaiv daaih ủng hộ mbuo nziex, mbuo nziex mbuo zoux gong. Naaiv gapv mbiauh. Yie gorngv i joux waac hnangv ninh mbuo kuv mingh duqv go nzengc aqv. Lamh taux ninh jangx dauh aqv. Hello, sau Seattle. Ih hnoi yie mbuo daaih gapv mbiauh, wuov Ang-gitv waac nor yie mbuo maiv haih aqv. Mbuo mienh muoz haaix dauh haih Ang-gitv waac mbuo, haih Ang-gitv nzaangc mbuo fiev deix daaih bun yie mangc gaax oc. Fiev deix an zunv naaiv YouTube daaih bun yie mangc gaax. Yie gaax haih doqc mv haih oc, yie maiv haih. Ih hnoi yie mbuo daaih gapv mbiauh, yie maaih guv dauh. Gapv daaih naaiv, yie mbuo ziaux zuqc, ziaux zuqc. Ov, taux lingh jangx daaux nyei. Gapv duqv yietc liouh nyei yietc nqanx aqv, ndau se mv diuh se lingh jangx, ndau se aengx ca'lengc, dongh nqanx se ca'lengc yietc nqanx, yie mbuo gapv duqv nqanx huaav nyei aqv. Naaiv, mingh diqv dien oc. Hnoi deix live stream daaih yie mbuo, mbuo mienh muoz mbuo maiv nangc, maiv nangc mangc oc. Naaiv yie mbuo muoqv lingh jangx nquaqv daaih, bungx wuom, bungx wuom nqaai. Naaiv maaih, maaih gueix gaux nyei oc. Nor se mbuo heuc zoux gueiv, gueix gaux. Naaiv se gueix gaux oc. Nzunc baav hnoi deix live daaih ninh mv nangc zien oc, ninh mv nangc zien, mbuo mienh muoz mbuo kaaix zoux hnyouv ndaauv deix oc. Naaiv yie live daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc se hiuv duqv se yie mbuo ih hnoi yie mbuo zoux haaix nyungc gong oc. Yie mbuo zoux haaix nyungc gong, yie mbuo yiem haaix lauh. Yie ziux daaih bun mbuo hiuv duqv. Ndiuv ndiuv wuov mv buoqv se kaaix mienh daaih gapv mbiauh oc. Aav lamh deix loz-aanx aqv, aav lamh deix hitv kuonx nyanc loz-aanx loh. Yie mbuo zoux gong yie mbuo yiem naaiv, yie mbuo yiem naaiv lingh, yiem naaiv lingh nyanc hnaangx nyanc loz-aanx hnangv. Yie mbuo dorh zengv loz-aanx daaih dongh hnangv yie mbuo deix lingh naaiv, hnangv mbuo mangc zengv naaiv yietc domh buonc lingh naaiv oc. Caux zengv mienh nyei hlaaix, dongh hnangv leiz naaiv bei hlaax nyieqc wuom ba'laqc hlo daaih, yie mbuo naaiv duih mbiungc camv wuom hlo daaih ninh yiem nzengc wuov oc. Ninh yiem nzengc dongh buov dorngx naaiv, bieqc kaaix yiem nzengc. Nor maaih deix dorngx, maaih deix dorngx ninh mbuo mienh muoz nyei lingh zoux wuom guaatv daaih, guaatv nie daaih opv nzengc hnangv. Yiem ndiev ndiev hlaaix wuom nie opv nzengc ih hnyangx nor yietc deix zungv maiv duqv siou. Deix dangh hitv kuonx nor yie daaih, yie maaih ziangh hoc yie mingh ziux bun meih mbuo mangc, meih mbuo hiuv duqv se dongh naaiv se nduov lungh fungc deix nor hoic dangh deix mienh muoz oc. Naaiv maaih deix baav ninh mbuo se kungx zoux deix lingh hnangv, zoux deix lingh guonv ih hnyangx maaih deix mv maaih aqv, maaih deix maiv duqv siou. Wuom yiem nzengc. Yie mbuo naaiv deix bangc yie mbuo naaiv zungv yiem zuqc hlang deix, wuom yiem diqv dien yiem liuz i ziex hnoi ninh zungv nziex aqv. Yiem liuz i hnoi ninh zungv soqv nziex aqv. Se ninh maiv nangc zuqc hnangv nor deix. Lorqc ih hnoi yie mbuo daaih, deix loz-aanx hitv kuonx nor yie zorqv ziangh hoc yie mingh nda'haav ziux, mingh nda'haav yie ziux yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Dongh nda'haav se ndoqv, ndoqv naaic wuov zanc, naaic ndoqv se nyei hnoi dongh bu hnoi wuom ba'laqc yiem wuov yiem duqv lauh yiem hlaax baav nyieqc nor, ih zanc se maiv maaih yietc zungh mbiauh aqv. Mienh muoz nyei mbiauh ninh mbuo ciepv zengv naaic, se maiv maaih hnangv yie mbuo naaiv. Yie mbuo naaiv maiv benx zungv aengx maaih deix. Zungv aengx hnangv baeqc norm video nor oc. Yie gorngv zorqv zengv ziangh hoc 10 buon zong, 10 buon zong ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo mangc mbuo hiuv duqv se ih hnoi naaiv yie mbuo naaiv, ih hnoi yie mbuo se zoux haaix nyungc gong, zoux haaix nyungc gong yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv. Mbuo aengx liemh nzoih mbuo aengx caux yie mangc oc. Yie mv zeiz se yie mv zoux hnangv cingx wuov norm video yie gorngv, yie zungv zoux yie mv maaih ziangh hoc yie ziux ndaauv, yie ziux ndaauv yie zungv mv maaih ziangh hoc ziux, yie aengx zuqc mingh gapv mbiauh. Nyic daaih nyei yie zoux ndaauv nor mbuo mienh muoz zungv aengx mv maaih ziangh hoc mangc, mbuo mv maaih ziangh hoc mangc nzengc oc. Nor se yie ziux zoqc zorqv zengv ziangh hoc 10 buon zong ziux daaih bun mbuo muoz-doic mbuo mangc. Mbuo caux yie mangc se hiuv duqv se ih hnoi se yie mbuo se Iu-Mienh, yie mbuo naaiv Việt Nam, ih hnoi se zoux haaix nyungc gong, nziaamv hnoi zoux haaix nyungc gong nor yie oix ziux an zengv naaiv YouTube bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv. Wuov zanc mbuo mienh muoz maaih deix Yiem mbong nyei dorngx oc, hnangv yie mbuo ih zanc naaiv, yie mbuo yiem Việt Nam naaiv hnangv yie mbuo nyei, yie mbuo mv buonc mienh yiem naaiv Việt Nam, yie mbuo yiem mbong nyei dorngx. Yie mbuo zoux yietc cun, jiex yietc cun yie mbuo zoux mbiauh, zoux gu'maeqc. Yie mbuo zoux mbiauh zoux gu'maeqc hnangv. Aengx hnangv mbuo mienh muoz nor mbuo wuov zanc lunx wuov nor ziangh hoc nzunc baav mbuo yiem Laauh Guoqv fai yiem Việt Nam deic fai yiem Huaav Teiv Guoqv fai yiem Zong Guoqv orqc, mbuo zoux qiex mbiauh, zoux qiex gu'maeqc, guonv duqv lauh haic aqv, mbuo aengx mingh yiem zuqc norm baav dorngx yaauc deix, yiem zuqc norm baav dorngx ninh maaih mbienc deix nor, mbuo maiv zuqc zoux mbiauh, maiv zuqc zoux ndeic nor, baav mbuo aengx oix mangc nyei. Mbuo aengx oix mangc se yietc dauh mienh maanh zoux duqv cuotv norm cuqv orqc. Hnangv naaiv nor, yietc dauh mienh maanh zoux duqv cuotv yietc norm cuqv se ninh se fungc deix nor zoux, zoux buoz-qiex norm ziangh hoc se daaih zoux duqv cuotv nor, yie oix ziux diqv an zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih muoz-doic mbuo duqv hiuv duqv. Mbuo hiuv duqv wuov daaih mbuo aengx jangx zuqc wuov zanc daaih mbuo yaac aengx haiz jangx zuqc wuov zanc mbuo ga'ganh orqc, mbuo nyei buonv-sin wuov zanc mbuo zungv zoux qiex nyei. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo mangc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz mbuo mangc nor video haaix dauh mienh muoz mbuo mangc nyei nor mbuo, yie oix meih mbuo cangv nor like bie orqc, ih hnoi yie mbuo zoux gong kouv nyei oc. Zoux gong kouv aengx zungv lungh zungv yuoqv deix nyei. Haaix dauh mienh muoz mangc nor mbuo like nor, yie mbuo maaih hnyouv deix mbuo zoux gapv deix mbiauh, gapv deix mbiauh gapv camv deix. Aengx caux zengv yietc diuh longx jiex yie oix mbuo mienh muoz tengx yie share norm video daaih bun camv mienh muoz deix duqv mangc orqc, bun camv mienh muoz deix duqv mangc, bun ninh mbuo duqv hiuv duqv jangx zuqc wuov zanc ninh mbuo yiem mbong nyei dorngx zoux gong wuov gapv mbiauh fai se fungc deix nor ninh mbuo mangc ninh mbuo duqv hiuv duqv ninh mbuo jangx zuqc ninh mbuo ganh nyei buonv-sin. Laengz zingh oc, bye bye. Duqv nzunc yie zungv caux mbuo gapv mbiauh aqv orqc.